imake ngibuze ingabangilisa liselunje ubomi bunje eseqeqa njengesigawu banguye ethula malume uzame konke waphoxwa nguye ndithetha ngamadoda lishuma yezenzela kuye yilonto eyadala ukuba ngaqhubeka afunde ubaqoba qho abafana ngoba yintombi nto unguye ngqo umfaki bushushu kuye wonke umfo uligoqo yasinceda sibasi kwakufika inkwanca nezithotho eso sinqonqo akhahlule ngabadala kutofuza unyoko kubrazi incoko siyangixosa isikasi exosa umbombo yintombi kamalume ezangaluka udevil herself uyaphuma high school akulo nyaka wenza grade 12 and she's so intelligent and also biblically minded kwasinda yena washwa ngabasali kulaka accident eso sikasi kulombombo wasifumana kulongozi yemoto wakhula like uncle owayisoloko emfita kaBible akube bengena mntana kakade solokuthanda umnikile and ingumntaka bomamakhe kumshumayele postile udinga lakho siteketiso igama kulisalise elahamba ithuba abephilisana kakuhle noyise akasempase uteni wakhe uphuma magqabini ingasikakhale uyise intombi bheka varsity uthe masithandaze and bengicela lebhayibhile ndithi wayinebhongo ngaye wathi efulela neflete queen kanti impazamo ukuba usathana ugawula abakholwayo abethu umamelo kwenzeka kunyaka walandelayo ololisa lisethi mthembileyo ndisathi babababhathana utuswe ngenyoka efileyo waqhonyaza kakanye ufumene ntshomileyo eyamrhuqela kwasathane uzukhumbule elinye elibolileyo aliye wabolisa amanye nyani khange abefe ulisalisa wenze kakhe first year esephakathi second year wenze nesing cause nekhe eyiholide esiyavala isikolo kubonwa ngabens down elisalise akazithanda ibhata kayiqhala ngecrowd ebamkhathile kuba utshomi ngijakalasha kakade ingaba lihlobo ingabi yalusa ukholo umzalwane ebaye bavumelana ubulisa kasonqamla kunyembezi sikavitolia ngoba busuku bangolesihlanu bafika kulo California it was a first day ulisalise sendaweni nje sisibane kubhanyabhanya wonke umuntu lapha uchayesela akugcwele abagqigamba waqala wacinga ecaweni ekhonjena kaloku likholwa ngikuye kubona waSodom neGomora ngenxa ingxolo nomntutsho phezulu cela ukuyobethwa ngomoya wafumana ichance utshomi yokwenza okukhulu ukungcola ngomgaleleli ipilisi kule beyisela iCoca-Cola uye wabuye wasela uthekaqhuba wafangelizwe ndithi masikhulule choma samke ingqondo kwakhulula uwombakazi bamfota kulapho bamvitolizer ngexetsha lelinda lishiwa amadoda akwezo social networks sonke bayi-uploada akusasa akaqaphela nganto kodwa umsibudubekile kodwa nyanagazi uyazibuza kwenzekeni my god wathuswa ligazi ebamqhathe ngilithi ukwiperiod as the time goes by she noticed that there's something going on akulathiswana ngaye ekuhleka kule nto bayijoyi kwifone ide yafika emehlweni wakhe kanti ividiyo yakhe yeporn yatshintsha netone wazibuza yi-punishment my lord woyikugoduka akulapho woyeka khona ufunda lo maguga dula ividiyo yona ayimagi yaduma umalume yemothusa lambamba iphika kakwazi ukumuva and yilophupha akubona igusha izala ingcuka alizi waduka umalume ngamyeka ngemfuna ephakathi mtshana abengicela ubuyele ekhaya ekanana alisalise ngamthengeza mbandezela ulibize wawundithembise enkoku unibulela ngelize she's no longer cute kuba sewaba yi-prostitute akasenathemba and uyabhiliva life sucks ngumhlobo wetaxi ungathi indoda kakuqhunywa ze-drugs uziqonde kuzima nomzimba lo ubhitye komcinga kumthetho waseSodom neyazibetha idom ikhondom emva kwenyanga wamchwechwela wamfumana ugawulayo eyandanisayo lapha ibhilo wayinikwa ngumalume wayeseyitshaya ngayo lapha iphilo wayinika ngumalume wayeseyitshaya ngayo ebebaqoba qho abafana ngoba beyintombi nto ebenguye ngqo umfaki ubushushu kuye wokumfo ebeligoqo ebesiqeda sibasa kwakufika inkwanca nezithotho ebenezingqongqo onkoku kwenzekeni impoqo imake ngibuze ingabangilisa liselunje ubomi bunje iseqeqa njengesigawu banguye ethula malume uzame konke waphoxwa nguye ndithetha ngamadoda lishuma yezenzela kuye yilonto eyadala ukuba ngaqhubeka afunde The Novelist. Thank you, Indawo.